Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа иазгәарҭеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ақалақь ахақәиҭтәра амш 25 шықәса. 25 шықәса раԥхьа, цәыббра 27, 1993 шықәсазы ишьаарҵәыраз аиҿахысрақәа рнаҩс Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ахаргылан ԥасатәи аминистрцәа рсовет ахыбра. 11 мши ҵхи цон Аҟәа ахақәиҭтәразы аоперациа. Шьаҿа-шьаҿала ҳаибашьцәа аџьамыӷәа цәгьа рыхганы рхықәкы нарыгӡеит. Еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Сентиабр 16, 1993 шықәса ашьыбжьон аԥсуаа мраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа мраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рҿаԥхьа рышьҭахьҟа ихьамҵыр амуи, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭқәа. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны, аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 аҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбра иакәшеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла напхгара рхаҭарнакцәа аҩныҵра рзымгәаӷьит. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон, анаҩс иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымцажәҵара. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Абарҭ сҩызцәа роуп. Уи ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегьы? Оо, Аԥсны ҳаҳҭахзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡынба Ака. Абарҭ аҷкәынцәа, абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы ҟаҳҵо. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртә адырҩаҽны, сентиабр 28, 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит ареспублика мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, апарламент адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҳәынҭқарратә усбарҭа рнапхгаҩцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҭаацәа. Цәыббра 27 Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа ирынхалоит акрызҵазкуа мшны. Абри амш аҽны 25 шықәса раԥхьа ҳаԥсуа еибашьцәа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ахы иақәиҭыртәит. Хымш рышьҭахь ҳаԥсуа архәҭақәа Егры аҳәаа аҟынӡа инаӡеит. 11 мшы ицон Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ақәиҭтәразы аоперациа. Урҭ амшқәа рзы иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Адгьыл аҿы аибашьра уаҳа иҟамлац, жәҩан аҿы амра хаӡа иԥҟаларц, ҳҵеира ԥхьаҟа рлахьынҵа лашахарц. Ҳаҳҭнықалақь аҭарцәразы ицоз аоперациа напхгара арҭон усҟантәи аамҭазы атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа иахьеиԥш иргәалашәоит ари амш иацыз агәырӷьара. Мрагыларахьтәи афронт аҿы иеибашьуаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рзы ԥхыӡу лабҿабоу рзымдыруа, агәра рзымго ирыдыркылеит ираҳаз ажәабжь. Избанзар, мрагыларахьтәи, мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыбжьара аимадара зынӡа имаҷын. Ари ианҳаҳа аҽны ҳара иҳазхамҵаӡеит. Иԥхыӡызу илабҿабазу ҳзымдырит. Зны шәыхәмаруама ҳҳәеит, зны ишԥа ари ас, избанзар ҳара ҳҟны иҟаӡамызт, аҭел ҳара иҳамамызт, ателехәаԥшра ҳаҿы иҟаӡамызт, уи азыҳәан иҳауаз аинформациа маҷын азыҳәан ҳажәлар зынӡаск ҳганахь иҟаз ирыздырӡомызт иҟаз шыҟаз. Ихысрахеит, игәырӷьарахеит, иҳазынкыломызт ҳаҷкәынцәа. Убриаҟара игәырӷьаран, убриаҟара игәыҭшьааган, убриаҟара ари еиӷьу аныҳәа Аԥсынра азыҳәан ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟалап ҳәа сгәы иаанагом. Зегь раԥхьаӡа иҭахаз Убырҭ гәаларшәарасоуп иҳамоу, убырҭ ҳхамышҭааит, убырҭ роуп иахьа аҭагылазаашьа ҳазҭаз абри аныҳәа ҳаԥыларатәы. Сара Мрагыларахьтәи афронт аҟынтәиоуп. Иашаны убри 27 рзыҳәанҵәҟьа Аҟәа ҭаҳарцәуеит ҳәа иҳаздыруамызт, убыс иаарласны иҟалеит. Ишәыдысныҳәалоит зегьы Аԥсны иқәынхо абри аныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, уашьҭанахыс аҭынчра ҳамазаат, уаҳа еибашьра рымбаат ҳара ҳхәыҷқәа. Аибашьра аветеранцәа ирҳәоит, Аҟәа ампыҵахалаҩ иҟынтә ихы анақәиҭыртә ашьҭахь, аиааира шааигәахоз азы гәыҩбара шрымамыз атәы. Сара Мрагыларахьтәи афронт ахь сеибашьуан, Аӡҩыбжьа амҩа кны ҳтәан. Уброуп иахьсаҳаз, уброуп ҳахьеиԥылаз арахьтәи афронтгьы, арахьтәи афронтгьы. Даара агәырӷьара дуун. Хашҭра ақәӡам. Уаҳа адунеихаан Анцәа иҟаимҵааит аибашьра, аҭынчра, аманшәалара, аизҳара, аҩнаҭацыԥхьаӡа, ԥсҭазаара бзиа. Аҟәа аҭарцәра иалахәыз агәыԥқәа рацәан, агәыԥ Дед иалаз ракәзар, рықәра ахьмаҷмыз иахҟьаны ҳаибашьцәа урҭ иреиҷаҳауан. Аха иагьа ус иҟазаргьы дара рхы еигӡомызт. Аибашьра аветеранцәа Валери Ашәбеи Иаков Кәарҷиеи Аҟәа аҭарцәра иалахәын. Хаҭала са схаҭа салахәын. Учхозынтәи ҳаауан, агәаҳәара ҳаман, нас уи хәыҷык ицәгьазаргь ҟалап, аха ушьҭа иаҳдыруан аиааира шаҳгозҵәҟьоз. Ҳганахьала сара исыцыз аӡәгьы дҭамхаӡеит аҽны. Дара рҟынтәи иаҳԥылақәаз ыҟоуп, ҳахьаҟаз гәаҭаны, убырҭ иҭахаз ауп. Аха сара рганахьала. Агьырахь ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит аныҳәа дуӡӡа, аныҳәа дуӡӡоуп, избанзар, аиааира ҳамоуп, аԥсуаа аиааира роуа Анцәа иҟаиҵаат шәышықәсала. Абра ҳанааи, аплощадь аҿы ҳанааи, зегьы ыҟами, действительно, убысҟан абри агара иаҿын, иакәшан иҟан, аха ишыҟазаалакгьы зегьы ҳгәацԥыҳәон. Уи нас аибашьраҟны аӡә дҭахоит, аӡә дыԥсуеит, рыԥсы сакәыхшоуп, аҿар аҷкәынцәа рацәаҩны иҭахеит, рхы еимеигӡакәа ицон, ҳа иҳаигӡаны ыҟами, шәа шәаанҿас, абыргцәа, ҳа ҳцоит ҳәа абас ицон. Аиааира ргеит, ирыдысныҳәалоит, иахьатәи амш даара ауаҩы ихашҭшьа ақәӡам. 25 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәра амш иазку ахҭысқәа аибашьра аветеранцәа зегьы иргәалашәоит, аха ацәажәара рцәыуадаҩуп. Урҭ аамҭа хьанҭақәа раан зегьы ҳамаз хықәкык акәын, аиааира агара рҳәон дара. Угәалашәара цәгьоуп, иуҳәақәо рацәоуп, ирыӷәӷәаны уҩызцәа, уқәлацәа иахьа инуцым, зны згәы ҭшьеимоуп, изымааиуоуп. Иахьатәи аиааира мшы, агәырӷьара мшы иадныҳәалазаат Аԥсны жәлар зегьы. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ахааназгьы хашҭра рықәым. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахақәиҭтәра иазку агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысуан Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Аибашьра ашьҭымҩала захьӡыз ари ауснагӡатә еиҿнакааит аҳҭнықалақь Ахадара акультура аусбарҭа. Агәырӷьаратә еилатәара далахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ҳаҳҭнықалақь ахақәиҭтәра 25 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә еилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аҟәа ақалақь Ахадара акультуратә усбарҭа еиҳабы Наала Ҳашыгԥҳа. Лара изгәалҭеит аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу ари аныҳәа амҩаԥгара аҭакԥхықәра ду шрыднаҵо. Еиҵагылоу апипарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, рабацәеи рабдуцәеи знысыз, имариамыз амҩа атәы ҳәа азгәалҭеит лара. Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра рыдныҳәало еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәара ақәлом, урҭ аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз агәымшәареи агәаӷьреи рыбзоуроуп иахьа иҳамоу ахақәиҭра ҳәа азгәеиҭеит аҳҭнықалақь ахада. Егьа уадаҩра ҳахысзаргьы, зегь акоуп, ари амш гәырӷьароуп. Уи уадаҩзар акәхап ан лаҳәара зыҷкәын дҭахаз, аха дарбан ану сыҷкәын умцан еибашьра ҳәа зҳәаз, сара уи аҩыза дсыздырӡом. Нан, шәыдгьыл шәыхьча ҳәа игылан анацәа. Анызаҵәык дҟамлаӡеит, ҳаҷкәынцәа баша иҭахеит зҳәаз. Иахьагьы ргәы дууп, избанзар, рылала ирбеит рыҷкәынцәа зызҭахаз аиааира, рылала ирбеит иахьатәи аҳәынҭқарра, иахьыԥшыму аҳәынҭқарра, нагӡара ақәзааит Аԥсынра! Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа лықәгылараҿы дазааҭгылеит аибашьра адәаҿы афырхацәа иаадырԥшуаз агәымшәаратәы. Егьа аамҭа царгьы урҭ рыхьӡқәа хашҭра рықәлом ҳәа азгәалҭеит лара. Ҳара ҳажәлар ҳаԥсадгьыл ирхыргеит ашьаарҵәыра реибашьра. 413 мшы ахлымӡаах иалагылан. Аха гәкажьра ҟамҵакәа еибашьуан. Гәкажьра ҟамҵакәа ԥхьаҟа ицон. Иагьаанагеит ҳара ҳаидгылара, ҳаиҩызара, ҳаибабара бзиа. Анцәа илыԥхала иагьаанагеит ари аиааира дуӡӡа. Ҳара ҳгәы зладуу. Анаҩс имҩаԥысит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи акәашаратә гәыԥқәеи злахәыз аныҳәатә концерт. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ахақәиҭтәра амш аҽны иазгәарҭоит даҽа рыцхәгьы, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аԥҵарамш. Ари ҟалеит цәыббра 27, 1991 шықәса рзы. Аҳазалхыҩцәа рымш рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убасгьы аибашьра аветеранцәа рнапаҿы ириҭеит аиааиразы амедалқәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ахақәиҭра амҩа иананылоз еиҿкааз аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы сынтәа 27 шықәса ахыҵуеит. Иара еиднакылоз арԥарцәа 1992 шықәсазы абџьар шьҭыхны ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҿагылеит аԥсадгьыл ахьчаразы. 27 лет назад, 27 сентября, был создан Государственный таможенный комитет. Ну и буквально через 2 года после этого, в этот же день, сумели освободить столицу нашей Родины от врага. Кроме того, буквально через несколько дней была добыта победа, ну, такой неравной схватке, и в числе тех, кто дрался за свободу Апсны, были и представители Государственного таможенного комитета. Иахьагьы ҳазалхратә еилакы аҟны аус руеит аибашьра аветеранцәа. Дара ирывагылоуп аҿар. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба зегьы дрыдныҳәало рџьабаа ахә ҳаракны ишьеит. Иазгәеиҭеит, 1993 шықәса рышьҭахьгьы Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ахьчараҿы ирылдыршаз шмаҷым аҳазалхыҩцәа. Аҳазалхырҭатә структура иалахәыз аҷкәынцәа, иахьагьы иалахәу аӡәырҩык аибашьраан рхы фырхаҵарала иаазырԥшыз шәрацәаӡоуп. Иҟамлааит уи аҩыза аҭагылазаашьа уаҳа Аԥсынра, аибашьра иазку абарҭ азҵаарақәа уаҳа ҳрылацәажәо. Аҳазалхырҭатә структура иҟанаҵаз абарҭ ашықәсқәа ҳҳәынҭқарра шьақәзыргылоз усуп. Хымԥада, иумбар залшаӡом, шәарҭ шәыбзоурала аҳәынҭқарра иаланагало иахьа имҩаԥысуеит аиҭакрақәа. Хымԥада, уи ҳажәлар ирҭаху усуп, ҳажәлар ирыхәо усуп, ҳзыхьӡаз ыҟоуп, ҳзыхьымӡаз ыҟоуп абарҭ аамҭақәа рҿы, аха иҟаҵоугь маҷӡам. Аиааира еиҳауп иахьа аныҳәа аҟаҵа. Зегь рыла аманшәалара, зегь рыла аҳәоуеиқәшәара жәахыр еибыҭаны, ҳҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауртә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит. Аҳазалхыҩцәа, аибашьра аветеранцәа Аԥсны Ахада иусԥҟала иранашьан аиааиразы амедал, аҳамҭақәа дара рнапаҿы ириҭеит Рауль Ҳаџьымба. Аҳазалхратә еилакы еиҿкаауижьҭеи 27 шықәса аҵра инамаданы, зусураҿы зҽалзкааз иранашьан амедалқәа, аҳаҭыртә шәҟәқәа, агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Аԥснытәи рҩызцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит Урыстәыла аҳазалхратә маҵзура анапхгара рхаҭарнак. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада аусԥҟа инапы аҵаҩит ҳазну ашықәс жьҭаареи ԥхынҷкәыни мзақәа рзы атәыла аҿар арра маҵзурахь рнаԥхьаразы. Аусԥҟа инақәыршәаны жьҭаара мзакы инаркны ԥхынҷкәын 3-нӡа арра маҵзурахьы инарыԥхьоит 18 инаркны 27 рҿынӡа зхыҵуа. Арра маҵзураҿынтә рхы иақәиҭыртәуеит зуалԥшьа анагӡара аҿҳәара нҵәаз. Иара убас Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рхадацәа рзы. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа зегьы рҭыԥқәа рҿы иааныжьуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Владимир Занҭариа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара аҿиареи арҿиаратә ус аҟны илшарақәеи рзы. Уажәы ҳаиҭарзыхынҳәуеит Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра иазкны иахьа имҩаԥысыз аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәа ақалақь амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥысит ашколхәыҷқәа злахәыз асахьаҭыхразы аицлабра. Ауснагӡатәи еиҿыркааит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи ахәыҷтәы рҿиаратә центри. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы ианақәиҭтәыз амш азы есышықәса Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿаԥхьа ашкол хәыҷқәа рҟазара аадырԥшуеит. Абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә зхы алазырхәо ахәыҷқәа ибзианы еилыркаауеит Цәыббра 27 закәытә рыцхәу Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы. Зегьы-зегьы иҟарҵо раҳҳәеит, иҭырхуа рдыруеит, избанда аибашьра еилгеижьҭеи 25 шықәса ҵуеит, аха абри хашҭра ақәӡам. Арҭ рабдуцәа злахәыз, рабацәа злахәыз усуп. Дара ҳара иаҳҭаху убриоуп, убри алаҳааӡарц. Убри иргәалашәалароуп дара. Илаҩеиуа асасцәагьы ирбар ҳҭахуп, ахәыҷқәа рхы шаладырхәыз, абри дара ишырхашҭым, абри шалаҳааӡо. Избанда дара есышықәса абри ҟарҵоит, бзиагьы ирбоит асахьаҭыхра, убри адагьы ацәыргақәҵа ҳара иахьа иааҳгаз ахәыҷтәы рҿиаратә центр аҟны иҟарҵо аусқәа роуп, ашколқәа ргьы рхы аладырхәит. Абри аҵараҟәша аиҳабыра еиҿыркаауа усуп есышықәса. Ахәыҷтәы еицлабра рҽаладырхәит ақалақь ашколқәа рҟынтәи ҩыџьа-хҩык асахьаҭыхра иазҟазоу аҵаҩцәа. Урҭ рықәра 7 шықәса инаркны 12 шықәсанӡа инаӡоит. 15-тәи абжьаратә школ афбатәи акласс аҵаҩы Лера есышықәса ари аицлабра лхы алалырхәоит. Сара иахьа иҭысхуеит Аиааира амш иазку асахьа. Ари амроуп, Аиааира амш асимвол избеит. Ахәыҷқәа амҩаҿы мелла иҭырхуеит еиуеиԥшым асахьақәа, ашәҭқәа, аҭынчра иасимволу аҳәыҳәқәа, ҳаԥсуа бираҟ, акәылӡтәы техника уҳәа егьырҭ асахьақәагьы. Иахьа иҭырхуаз асахьақәа зыдҳәалаз Аиааира амш ауп. Ас еиԥш иҟоу аицлабра ахәыҷқәа ирыланааӡоит рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара. Иара убас араҟа икыдын заа иҭыхыз Аиааира иазкыз асахьақәагьы. Агәаҳәара змаз зегьы урҭ ирыхәаԥшыртә еиԥш алшара рыман. Агәеизҳареи алахҿыхреи аазырԥшуаз ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа хыркәшарахь ианнеи ашьҭахь, аиҿкааҩцәа ҳамҭақәа рзыршеит, ари амш дара ргәалашәараҿы акыраамҭа иаанхарц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра амш инамаданы Аԥсуа ҳәынҭқарратә ҿартә театр ахәаԥшцәа иднарбеит Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭақәа рмотивқәа рыла иқәыргылоу аспектакль «Аибашьра ахԥатәи амш». Ақәыргыламҭа иахәаԥшыр рылшон изҭахыз зегьы. Аныҳәа амш аҽны уи имҩахыҵыз зегьы хәыда-ԥсада идырбан. Аспектакль арежиссиор, ақәыргылаҩыс дамоуп Аԥсны жәлар рартистка Софа Гәмааԥҳа. Ауаҩы игәаҵанӡа инеиуа ақәыргыламҭа «Аибашьра ахԥатәи амш» ахьӡ ишаҳәо еиԥш, иара Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иазкуп. Уи аҿы иаарԥшуп аибашьра иаҵаз агәкаҳарагьы, ахьаагьы, алаӷырӡгьы. Ақәыргыламҭа иахәаԥшырц инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, ауаажәларра, аҿар. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, рыцхә 27 сентиабр Аҟәа ахақәиҭтәра амш ауп. Ҳаргьы аҿар ртеатр абас иаҳӡбеит, ҳахьӡала ҳамҭас ираҳҭарц абри иахьатәи ҳаспектакль убри аҟнытә. Иахьа иааҳаԥхьо рызегьы хәыда-ԥсада иааҳаԥхьоит. Ҳара ҳаспектакль лымкаала иразаҳкыр ҳҭахуп абри аибашьра иҭахаз, иахьа аветеранцәа иҟоу, зшьапы знапы амам, зыҷкәынцәа ҭахаз анацәа, абарҭ зегьы ирзаҳкуеит иахьатәи ҳаспектакль. Убри аҟынтәи ажәлар ҳрызԥшуп, ԥшӡала, бзиала иаабалааит. Ҩымшк-хымшк рашьҭахь Аиааира амшы, ахьыԥшымра амшы ҳаԥылоит, Аԥсны жәлар зегьы адныҳәалазааит. Аԥсуа поезиа абзиабаҩцәа ирыман алшара аибашьра аамҭазы иаԥҵаз ажәеинраалақәа рзыӡырҩра. Ари аусмҩаԥгатә мҩаԥысит ахәылԥаз. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы аҵыхәтәантәи аусурақәа цоит, уажәнатә ихдыркәшахьоу рацәоуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҟны еиҿкааз аҟазаратә хәылԥазы еиднакылеит аԥсуа поезиа абзиабаҩцәа. Аибашьра иалиааз, убасгьы уи аамышьҭахь иаԥҵаз игәыҭшьаагоу ажәеинраалақәа ирыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет хаҭала ажурналистика афакультет астудентцәа. Сара ажәырнал саԥхьоит уахатәи ахәылԥаз азын, сқыҭа гәакьаҿ ииз иааӡаз Кәасҭа Герхелиа ииҩыз 1993 шықәса декабр 14 азы, Лаҭа иахыԥраан ицоз ахәыҷқәеи аҳәсеи зҭаз, ақырҭцәа икарыжьыз авертолиот иахҳәааны иахьӡуп «Гәнаҳарыла иҭахаз рзы ауаз». Иара ианыԥшуеит аибашьраан иҟалаз ахҭыс ӷәӷәа, гәнаҳарыла иҭахаз рзы ауаз ҳәа, иара ажәырнала ахгьы иаҳәоит, даараӡа ухы-угәаҿы инеиртә еиԥш иаарԥшуп уи ацәаҳәақәа. Иахьазыҳәан ажәеинраала алысхит Рушь Бисмыр иажәеинраала «Днышьҭаҵ ани аб рыцҳа». Сара абри ажәеинраала еиҳарак изалысхыз убри азоуп, избанзар сгәаҟынӡа инеиуеит иара ацәаҳәақәа. Даараӡа исгәаԥхоит убри ажәеинраала, 10-тәи акласс стәоижьҭеи убри ажәеинраала бзиа избоит. Аҟазаратә хәылԥазы еизнагаз ауаа азыӡырҩуан аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ражәеинраалақәа. Уцәеижь еилазыргыло аибашьра иахылҿиааз ажәеинраалақәа ралхра астудентцәа гәыкала иазнеит, иубаратәы иҟан урҭ рыԥхьараан аҿар ишеилыркаауаз ажәақәа рҵакы. Дызбоит, иҽазикуеит аӡәгьы, ҽырбагас са саԥсуара шьҭихырц. Ашҳам иҿыҵуеит ҽаӡәгьы, са саԥсуара адгьыл ианихырц. Бжьыҭала ианцырӷызуа, исҳәоит гәырӷьаччарада, ари ашәа гәаҟ жәабжьуп, игәыҭшьаагоуп уарада. Абри шԥеиԥшу аиаҭым хәыҷ, иҵәыуара ауеимада, иан изыҳәа лаӷырӡышак анықәиҭәо лыжырҭа. Џьанаҭ рымаз иҳацәцаз зегьы, џьабаа збаз, шьак азҭаз зегьы, Аԥсны ҳашьцәа иаҳзааргаз аиааира аԥхьа инаҳагӡап ҳәа сгәы иаанагон сара. Ишәыдысныҳәалоит зегьы аиааира амш, уаҳа иҟамлааит аибашьра, аҭынчра ҟалааит, аӡәи-аӡәи еимбашьлааит. Ажәеи ашәеи еилаҵәо акәын ахәылԥаз шеиҿкааз. Арахь иааԥхьаз асасцәа рхатә жәеинраалақәагьы ирыԥхьон. Имҩахыҵыз ауаа аныҳәа рыдырныҳәалон. Ас еиԥш аҟазаратә хәылԥазы еиҿнакааит Аҟәа ақалақь акультура аусбарҭа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаха Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны аколоннада аҿаԥхьа сааҭ 20 рзы иалагеит атеатралтә қәыргыламҭа «Ҳара ҳаруаа реиҳабы». Аибашьра аветеранцәа ражәабжьқәа рмотивқәа рыла иҭыху афильм дырбара. Убасгьы инагӡахоит аибашьра иалиааз ашәақәа ркомпозициақәа. Аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иазку ауснагӡатәқәа хыркәшахоит 22 сааҭ рзы аныҳәатә фейерверк ала. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны Аиааира ду 25 шықәса ахыҵра рҽазыҟарҵоит. Шәахәаԥш иахьа ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа иҟарҵаз анҵамҭа. Ақалақь фырхаҵа иааидкыланы Гәдоуҭа араион рҟны Аиааира ду 25 шықәса ахыҵра аҽазыҟаҵара мҽхакы ҭбаала имҩаԥысуеит. Уи агәеиҭаратә ақалақь Гәдоуҭа агәҭа ахаҿы ааԥсахеит. Ақалақь иагәылсуа амҩа хадақәа акаҭран рықәырҭәоуп. Мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥгоуп аӡҩымҩангагатәи аканализациатәи системақәа рыԥсахразы. Ари зегьы, ҳәарада, аныҳәатә гәалаҟазаара иацнаҵоит. Амаҵзура ҷыдақәа рыбзоурала ақалақь арԥшӡаразы аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Аныҳәатә транспарантқәа, еиуеиԥшым аԥшшәы змоу абираҟқәа рыла иҩычоуп амҩадуқәа. Араион ақыҭақәа зегьы рҟны сентиабр 30 аламҭалазы Аиааира 25 шықәса ахыҵра азгәарҭоит. Убри инамаданы ақыҭақәа рхадацәеи анаплакқәеи аорганизациақәеи рнапхгаҩцәеи алархәны араион ахадараҿы аизарақәа мҩаԥган. Иахьа зегь раԥхьа иргыланы ирыдсныҳәаларц сҭахуп Гәдоуҭа араион иқәынхо ажәлар, иара убас Аԥсны зегьы иааиуа аныҳәа ду азыҳәан, иахьа еиҳау аԥсуаа ҳзыҳәан аныҳәа ыҟаӡам. Нас Аԥсны зегь реиԥш Гәдоуҭа араионгьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп аныҳәа ҳаԥылара азыҳәан, иҵегь ҳҽеиҿкааны, иҵегь ҳҽырԥшӡаны, иара ишахәҭоу еиԥш. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, иара Гәдоуҭа араион ақалақь аҿгьы еиуеиԥшым аиҭарҿыцрақәа, аиҭашьақәыргыларақәа ҳарҿуп. Аныҳәа иақәыршәаны ҳахьӡеит абри ҳахьгылоу ашҭаҿы, Гәдоуҭа араион ихадоу ашҭаҿы, акаҭран еиҭарҿыцны ашьақәыргылара, аиҿкаара, ааԥхьара шәысҭоит зегьы, ҽаанбзиала шәнеи, шәаҳзааи, аныҳәа ишахәҭоу еиԥш иныҟәҳгаратәы ҳазхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара ашьҭахь имҩаԥгахоит амитинг, нас ахәылбыҽха асааҭ 7 рзы ақалақь агәҭа еиҿкаахоит аныҳәатә концерт. Енвер Ерџьениа, Роберт Ломиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы азыргылара иаҿу Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Ахыбра ашәқәа аанартуеит жьҭаарамза 20 рзы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы аҵыхәтәантәи аусурақәа цоит. Уажәнатә ихдыркәшахьоу рацәоуп, иаагозар ахыбра еиқәыршәоуп аӡымҩангагақәеи афымцацәаҳәақәеи рыла. Аҭыӡқәа шьыхуп, аԥенџьырқәа аҿарҵахьеит. Аҭыӡқәа рышәреи ашәқәа рҿаҵареи адашьыма ақәҵареи уҳәа егьырҭ ауссақәа рыда зегьы ахыркәшарахь инагоуп. Уажәы абри ҩымш-хымш раԥхьа апрезидент даҽазнык ацхыраара ҟаиҵеит, уажә аус зларуашаз, ари аныҳәқәа анисаанӡа русқәа аанымгылакәа аус руратәы ацхыраара риҭеит. Ну, иахьагьы ҳиацәажәон аҳәынҭқарра ахада, аныҳәқәа анисыр, иаанханы иҟоу, нас, ԥарала, асмета иарбоу, урҭ рызегьы аныҳәқәа рышьҭахь исыӡбоит ҳәа ҳақәиргәыӷт, ус ҳаицәажәаны иахьа ҳаидыҵит. Амузеи ажәытә хыбра ықәыргахьан 2012 шықәсазы. Анаҩс уи аҭыԥ аҟны аргылара иалагеит аҿыц, ареспубликатә биуџьет ахархәарала. Аха аамҭак азы аусурақәа аанкылан, анаҩс ҩаԥхьа аргылара ахацыркхеит иҳаҩсыз ашықәсазы. Амузеи аартра азгәаҭаны ирыман Аиааира амш ныҳәа инақәыршәаны, аха ирзахьымыгӡеит. Абри аныҳәа аламҭалазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба идҵала абри амза 29 рзы иаҳартраны ҳаҟан. Ҳара амузеи ахадарагьы, аусзуҩцәагьы, иара ауаажәларрагьы, анацәа рхеилакгьы, аибашьра аветеранцәагьы ҳахеилацәажәаз, ихгәаҳҭаз, иара амузеи ишыжәбо еиԥш иалгеит. Ҳаекспонатқәа зегьы рцәырганы рықәҵарада, уигьы ҳахьӡар ҟаларын, аха абри аныҳәа иалагон акәымкәа, ҳара иаҳҭахуп абри ахҭыс, Владислав Григори-иԥа Арӡынба иааиртит жьҭаара 20 рзы ҳәа, 95 шықәсазы, убри амза иақәыршәаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара рышҟа иҟаҳҵаз аҳәарала, абри аартра убрахь иҩаҳгеит. Зынӡа амузеи аҿы иҟалоит аекспозициатә залқәа ааба. Актәи аихагылахь иаҵанакит агәаларшәара азал, раԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба изку ауада, аинралцәа ирызку акәакь, Гәдоуҭа араион 20-тәи ашәышықәсазы изнысыз аҭоурых уҳәа археологиеи аетнографиеи руадақәа аԥҵахоит. Амузеи аҿы аус зуа асахьаҭыхҩы Алхас Гәырмазиа ҳәа дыҟоуп. Убри убас иӡбеит, ҳаибашьраҿы иҭахаз рызегьы рсахьақәа ахьыдло, агәҭаны игылоу ашьаҟаҿы ашьамаҟа ҵас, ашьамаҟа ԥша ҭаны убас аҟаҵара азыҳәан. Иара аҵла асахьа амоуп, иуадас ашьамаҟа, убри аимадара, абиԥарақәа реимадара ганкахьала, нас агәалашәарагьы, аимадарагьы абри ашьа змыӡо, ашьа зеимырдо, убри иара ажәа ашьа аҟынтәи иаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амузеи аҿы аусурақәа мҩаԥнагоит аргыларатә еилахәыра «Асҭакԥхықәра» ҳәа ақәҵоу аилазаара «Колар Плюс». Ахыбра адгьылҵакыра 1500 метр ԥшьыркца ыҟоуп. Ахарџьынҵаҟны 45 миллион мааҭ аԥара арбоуп. Амузеи официалла иаартхоит жьҭаарамза 20 рзы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашьхақәа рыкәашара. Абас ахьӡиҵеит цәыббра 25 рзы амилаҭқәа Москватәи рыҩнаҿы иаатыз Борис Ашәба иҽыханҵатә цәыргақәҵа. Иагьырзикит ҳмилаҭ азы хара злоу ахҭысқәа: ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи аиааира 25 шықәса ахыҵреи. Ацәыргақәҵа аартра иалахәын Москватәи ҳкорреспондентцәа. Занааҭла Борис Ашәба декономиступ. Аус иуеит абанктә усхкаҿы. Убри аҟнытә, ибзиан дыздыруа иҩызцәа рзгьы аартра дук иаҩызахеит аҽыханҵахь имоу абаҩхатәра. Иара ишиҳәо ала, аҭыхра есымшагьы бзиа ибон, иагьиқәҿион. Аха акыраамҭа ари аус инапы изамыркуа дҟанаҵеит аԥсуа жәлар ирхыргаз аибашьра. Уи иннажьыз ашьҭа иара акыраамҭа даунашьҭуамызт. Аха шықәсқәак раԥхьа еиҭа дазыхынҳәит аҟазара. Уи иалҵшәахеит 150 инареиҳаны аусумҭақәа. Аибашьра ианалага инаркны сҭыхӡомызт. 2015 шықәса рҟынӡа аҭыхра, асахьаҭыхга снапаҟны иаасымгаӡеит. Избанзар, уи агәы ҳамаӡамызт. Даҽакала аамҭа ыҟан, даҽакы ҳазхәыцуан. Сыздырам ишшәасҳәара, аамҭа ааизар акәхап. Аарԥшра, арԥшӡара, архара. Сара ари ала бизнес ҟасҵаӡом, сгәы исыҵанаҳәоуп иаасырԥшуа. Борис ирҿиамҭа ҳәаақәа амаӡам. Иара аус иуеит иеиуеиԥшым ажанрқәа рыла. Ихы иаирхәо атехникақәагьы еиԥшӡам. Ацәыргақәҵа иазирхиеит аԥсуа жәлар рҭоурых иадҳәалоу атемақәа: амҳаџьырра, Аџьынџьтәылатә еибашьра, алитературатә персонажқәа рыла иаԥҵоу апортретқәа, аҿыханҵа, анатиурмортқәа. Сара сгәаанагара аасырԥшуеит, сацәыԥхашьаӡом. Изгәаԥхо иҟынӡа иназгар, ахәаԥшҩы иҟынӡа иназгар сҭахуп. Сзызхәыцуа, гәҭыхас исымоу акызаҵәык ауп. Абра иҟасҵап ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, аха иахьа апосольство, Аԥснытәи апосольство абра Москва иҟоу ансыҳәа, нас Аиааира дуӡӡа амш ҳаԥхьа ишьҭоу иадҳәалан абри аҩыза ацәыргақәҵа ҟаҳҵоит ҳәа ансарҳәа, мап сзымҳәаӡеит. Даҽазны ацәыргақәҵа аныҟаҳҵо Аԥсны иҟаҳҵар сҭахуп. Ацәыргақәҵа иаҭааит Москва инхо ҳџьынџьуаа, автор иҩызцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Аҟазацәа ражәақәа рыла, Борис илшеит аҩаӡара ҳарак аарԥшра. Урҭ ишазгәарҭо ала, иусумҭақәа зегьы гәыҵәхадас ирымоуп аԥсадгьыл ахь абзиабара, амилаҭтә традициақәа рдырра. Борис иҟазара ианыԥшуеит инҭырҳәцааны аԥсуа литература шидыруа. Агәалаҟазаара дуӡӡа иахьа исоуз аҳәара сцәыуадаҩуп, избанзар, убасҟак иҳаракуп. Иахьа уажәраанӡа Борис Ашәба иҟазара сыздырӡомызт. Сара сҟазараҭҵааҩӡам, ссахьаҭыхыҩӡам, аха избаз саршанхеит. Убри аҩыза аԥсуа жәлар, аԥсуа хацәа, аԥсуа быргцәа, аԥсуа ҳәсақәа, ҭыԥҳацәа рхаҿсахьақәа убас иаарԥшуп, уеиланагоит, аиаша шәасҳәап. Аԥсуа ԥсабара акәзар, зхы-зхыз ирымҳәо ашьхақәа реиҳа иԥшӡоу ашьхақәа роуп ҳәа, иахьа абри сылала избеит Борис иусумҭаҿы. Иара иахьатәи ацәыргақәҵа иахьӡу «Ашьхақәа рыкәашара». Ари зынӡаск уаҩ дхызхуа, ашьхақәа рыгәҭаны хҩык аԥсуа рԥарцәа аԥсуа маҭәала еилаҳәаны, ашьхақәа дара иреиԥшуп. Убас сгәы иаанаго салагеит, абыржәы ашьхақәа збар, абарҭ хҩык арԥарцәа икәашо аԥсуа рԥарцәа сыла иаахгылома сҳәар, убысҟак улаҟны иааиуа ашьхақәа ԥшӡаны иҭыхуп. Борис Ашәба иҟазаратә ԥсҭазаараҿы ихҭыс дуны иҟалаз ари ацәыргақәҵа аартра идырныҳәалеит Аԥсуа-Абаза конгресс ҳаҭыр зқәу ахада Тарас Шамба, Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц, Москватәи амилаҭқәа рыҩны аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Алексеи Дрожин, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ, ацәыргақәҵа еиҿызкааз Татиана Гәлеиԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 18-27, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ аурыс ҭыжьымҭаҿ.